Tam Malay 1980 sono 6 Juno chini Tripura hastewo kotorma dangga nangka a jorawo chini buri rokno chini Tripura hasteni kubang ma takuksong no ereng hai romboi jelo subjaka alonggo subjaka o jorawo chini Tripura hasteni buri bukuksong rokno chini jama pavitra bhakti jamatia chini Kriparani Debbarma pavitra rani jamatia Dipti rani Debbarma songrok o bahai kebang ma bumung genang chini bukuk okra songrok tini hunger strike kiba lam kasulaya aro buri botol kebang ma bumi hanbai klai coba klai kini takuk songno along nok ni buitu boka abono muitu klai no abono wangsu guino tabuk bokaisa chini mo TWF Women Federation sung kaisa soba basai tongo o soba chini man thaini soba o soba chini odikar ni soba aboni bagai sung chini 6 June abono belai kena muitu klai nani nangmani din ini chini bukatra bahang ka wangsu gui 6 June no chini TWF ni bumung pharjaka abono ruguino sung tini 6 June no sung puila bisa pungmani chini foundation de ni chini sara Tripura rajyo TWF ni 44টা ব্লক কমিটি খাজাকা পলিটিক্যাল ব্লক 44টা ono এক যুগে টাইম এডিট সিটিং মানত কিন্তু এক যুগে তিনি ও পান্ডা chini foundation de pele tonglayo lepti samani agulo sang soy video sung kumbok lainai erpore hata chini hol soba sung aro keban ma naroi motor tokai naroi tokai lainai apa hekeno sung disibum purum no chini soba no sung taibo successful khainani bagai ani o Tripura